Mga bata, ating basahin ang mga salitang nagsisimula sa titik H. Malaking titik H at maliit na titik H. Tunog, ha, ha. Basahin natin, ha, haba. Ha, hari. Ha, hasa. Hi, hito. Ho, hole. Hi, hipon. Hi, hikaw. Hi, hilo. Ha, hamon. Hu, hukay. Ha, halik. Hi, higad. Ha, hapdi. Ha, hagdan. Hi, hinlalaki. Hi, hintuturo. Ho, hopya. Hi, hibla. Ha, halaman. He, helicopter. Ha, ri. Ha, ri. Hari. Ha, sa. Ha, sa. Hasa. Ha, ba. Ha, ba. Haba. Ho, len. Ho, len. Holen. Hipon. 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 Hikaw. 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 Hito. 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 Hugis. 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 Hawla. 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 Magaling mga bata!